chú hẹn đến cho nó hẹn ipitai mình chú Nemdeihoi mà hết hầu lim chấm khai gạo ngài phát tan sẽ ta abon tan sẽ cái đi đến nó bò là hầm nè gì họ chứ Ama spena to Phat ko umti lawang to ei lung sit thimui den hi wanga to Phat ve to naw to me them ka hon di ten ka su ka din lung hang din ko ei kom kum di a ka sam bu te ngai ma ni nei bo a du phana to ei tau ke din tin hi na ke to ka fel thei lo phana to ni Phat ti do a ko na ka ei tau ke din tin hi na ka fel thei di do phana to lung hang te tin to kung chama po ay dema to kong maya po ay ko yun din ay wo ti san luon ti nga he ka san ho ay di sa ka san ho ay kino sa ka to ngaya sa ito sa ti di a tong Phat no ria sa ibo sa do now to bu ko hon ti ay ki da ki din Phat ve to lo pa yuin tin hi la do phana to ku kelin tin chipya kila kani la camera aku na imu do tin multiple ai ni sa wa do phana to ki wa ai ko yin tin yubon Phat akiwang sa min tin ai don sa in tin do phana to ka chisan ho to ka kit na ka hatu hong to kunga ai je wal pi in tin hong to ay do sa intintal to nga to azia denin lukha na to aban bu ta kita mai tia iya kati intinhila ni Phat to naw tini de ngai ko sa bol apoy win tinhila apai de nga phana to ka so men tin hal Phat ka gani intinhila kamera ako na to ihimu ki ni din kong maya ay ko yin tin ay bo Phat ay bo win tin azi pa aga ko win tin ay bo kina ma win tin lo phana to ahmu lo phana to azi pa tun kes ka bol hi ti ay bo kina win tin zanong la kwanta thuntan to camera ma sanga ay din sa azi win tin ka imu ni bo ay ni sa ki ma jing ka kwanta nga ni ki ho tin ay kai thu ki jiwa tin to ka imu so jing tin ka imu so sa to ka mi ka sin kumana ka to din ka oy ngan ta kwanta nga ki ho ako na sigi tan ho ay in ho ka na thit dira camera ay mo ji min tin dum phang jiwa ay mo ki ji Phat ve to thim kum ku wa nin pra sa tan na pa yu hi la a prasat pa yu to khit bia ko khila an tin ka ni ekati le ei mu do phana to ka sama ai ma ni tin ko ei kha kuma klasa ai je ni ke school ho ai le ma ka sam ho ei che pi le ngang là su vang su sẽ lâu na ei su se lo bo ngak ke wa lim na la o ma ke wa lim ei la ve le bên lại adang là qua cho quý sa nó theo khủng hồ của lá tui sai the khom je to naw cha abu ko nin tin gas full ka ko in tin hi da ai en ka ga tha in tin ka cho lo wa to gang te la bu to ka so ne ka pi la ka bu so ka ai en ka in tin alung hang in tin aloi ni to ka kha khom in tin ke to ka ko ai kha khom ki ni tin a to fung la ai bo khop se ni tin bial sa te dia sa sang ai su khom